11 kawv tiqkawv, dawqma sarjax lafkhoer daefle-euq ircav garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, nawr yaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu aqcawq-anr bif peuq ma lor. Nyiq, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq na jav lor. Smr, Miqyaer aqyawf sarjax dzaq-eu lof-aer ngaer nya mae lor. Oeq, Miqyaer dawq ngaeq-eu nawr gaqhaw ma lor. Ardanq bae-eu dawq, yawjeq majeq aernar, aqdui nae cu taq-euq aqyaf yaciv aqnyoq mawrner jeqzaq heudeuq cu nar, yaq ghawqmyani bimyaq bibaer lar-eu laer aqdui noeqtmq-awr cu taq-eu lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq deuq khawf sheuqdanq dzaq ghaq nar, aqli aqbur ghawqmyani jawrle-eu gar noeqtmq-eu mae. Aerkhawf, sheuqdanq dzaq ghaq-awr nae arnan aryamq myanrlar khawf, yaq tiq ghaq-iq maqjawr le nar, nawr aqjox-aer janr nmr. Nawr khawf noeqshaq taef-a. Heugar durni ircav daefle-eu garkawv ngar aernaeq nya. Tiqkawv lof-aer narhaq-awq. Lafkhoer pawv-euq garkawv, Miqyaer aqyawf sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar mawq duidui lar-euq khawf, Miqyaer guiqlanq bifnaeq-awr, aqli tiq ghaq bidaef le-awr, ircav laer myanrnaeq-eu mae. Tiqnan keuvlar nar, Miqyaer aqyawf-anr lawqhaw-eu gharduq Aqbyaqhaq jawrgar oe-awr, Aqbyaqhaq-or laer kur ngae, Or, ngar heugar jawr ma laer aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr gaqdui dui-eu aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu ircav-anr sheuq-awr, Mawrliryar mirkhanq-anr ir-awr, ngar maeqnaeq-eu gawqjawq-anr davler-awr, nawq-euq aqli ngaq-anr lawrnaeq laf-awq laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq yawnav-aer tur-awr, aqyawf-euq zaqkhav nyiq ghaq hawr-eu aqyawf-euq aqli ircav sheuq-awr, Miqyaer maeqnaeq-eu gawqjawq-anr ir-euq mae. Smq nan keuvlar ngae, Miqyaer maeqnaeq-eu gawqjawq-anr yamawr-awr irkeuv-euq mae. Aqyawf-euq zaqkhav nyiq ghaq-anr gawqjawq dawqdan-anr bijawr yaf-euq mae. Nganyaf dayaq gawqjawq-anr davler-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqler-a. Tanqghaq nar, yaqkale ma. Heugar jawr tawq laer aernaeq-awr, aqyawfnyaf dayaq taef-aer davler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawfnyaf dayaq davler luf ngae, ircav aer-eu, Aqda-or, arnyaf dayaq micaer anr ma. Aerkhawf, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeqzaq aqlaeq laer narhaq ngae, Aqli-or, Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqyawfnyaf dayaq Miqyaer nae aernaeq-eu tu nyiq pav-aer lekeuv ngae, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu lawrduq tsov-euq mae. Miqdzaq deuq bafdav-awr, ircav-anr paftawf-awr, lawrduq khoertav bafdav-awr, micaer jirbav ghawrdov-awr, ircav-anr cawv saef-eu laer ghae ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq khoertav jawr-awr aer-eu, Aqbyaqhaq-or, nawr nawqli-anr tiqjeq taqjanr. Nawr aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, maqser lar-ir ni Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar nymq-mr ngar siqnya ma laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq nawr ghof ghof khawf ngae, yawryaq tiq mawr bawvduv-anr tanqngeuq taq-awr jawrgar yamawr-awr, aqyawf aqli ircav-euq danyar yawr khoermawr nyaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Aqbyaqhaq khoergar khoertsanr-anr Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-euq gawqjawq laer myanrnaeq-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer Aqbyaqhaq-anr nyiq pov tiqpov dawqpar ngaeq cawq-awr nae aer-eu, Nawr aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, maqser lar ni ngar aer-eu lof-aer mr-eu mirnae, ngar nawq-anr guiqlanq ghawqmyani bifnaeq ma. Nawq-euq arjeuq arca mq-anr caeq-eu aqgeu khawr-eu, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu kharshuif lof-aer bimyaq lar ma. Nawq-euq arjeuq arca deuq-aq, aqyawfmaf-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr beughaq taef-a. Heulof-aer pyeuflar-eu-aq, nawr ngaq-euq dawq-anr narhaq-eu baqdanae mae laer aernaeq-eu mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr hawngae jawr, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu heulof-aer ghawqmya jeq-anr yasiq yamawr-eu ma. Aqdui-anr taf-eu ghawqmya jeq anr-eu mae. Tiq, Miqyaer-aq, sarjax yif-awr maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Naqyaf khof heu yamq keuvlar ngae, nawq-euq miqyaq aqli tiq li ciq taef-a laer aernaeq-eu lof-aer, aryamq keuvlar ngae, Saqlar Irtsav ciq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer sarjax yif-awr maqpov maqpar lar-eu Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Heulof-aer ghae-eu Miqyaer-anr aqdui ghaq ghoe nya jan nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq, Miqyaer-aq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Saqlar arkhof 90 khof khawvlar-awr, yaqciq yaqcu mr-eu aryamq jan-ir-euq yaqmiqzaq tiq ghaq khawf, yaqpar jawrle nya mae lor. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq taef lawnmr-aq, yaqmiqzaq tiq ghaq arsiq aryaer ciler nar, yaq maqpar puq nya mae. Aerkhawf, Miqyaer gharduq shaq-eu tiqjeq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer baqdanae mqmir khawr-eu kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf pyeuflar javlar-eu lof-aer, Saqlar khawf Miqyaer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer aryamq keuvlar ngae, aqli tiq ghaq jawrle-euq mae. Heu mirnae baoq huiq-eu Miqyaer-aq, maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aqdui siqnya taq-euq tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Irtsav khawf, Aqdaq khawr-eu Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-eu mae. Heu mirnae aqyawf khawf iqbax anr mae. Iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu tiqjeq Miqyaer nae janr taq-euq mae. Miqyaer-aq, Irtsav-anr gaqdui dui-eu mirnae, Irtsav aqyawf yashir-eu dordar yawryaq tiq mawr bishir dan-euq mae. Garkawv heugar aqdui hawngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu gar dawrcoeni yamawr-eu ma. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq khawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq Irtsav-anr gaq-eu lof-aer aqdui-anr khawf aqyawf gaq mae. Oeq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Heu mirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq arjeuq arca mq khoertav caeq-eu aqguir hawr-eu, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu karshuif lof-aer ngar bimyaq bibae lar ma. Nawq-euq arjeuq arca-aq, aqyawfmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr beughaq taef-a laer aernaeq-eu mae. Aqyawf Aqbyaqhaq-anr aernaeq nya-eu aqjeq mirnae aernaeq nya-eu nga laer aernar, Miqyaer mirnae maeqhu paw khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf-anr siqnya-eu mirnae aernaeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr maeqhu paw-euq nishawq-eu garkawv aqkar jawr-eu garkawv, aqkar tiq khof aq jov-aer pyeuflar-eu laer siqnya ma lor. Aqdui-aq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv siqnya-eu-aq, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer heughaq-anr ghoe-awr jan-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq, Miqyaer-aq guiqlanq bif-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq arjeuq arca deuq mq khoertav caeq-eu aqgui khawr-eu, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu karshuif lof-aer ngar bimyaq lar ma. Nawq-euq arjeuq arca-aq, muir-eu deuq-anr ghaqler taef-a. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngar guiqlanq bif ma laer aertaq-euq mae. Teu uqtaf, Aqbyaqhaq-euq nymrjir lafkhoer jeqzaq myaqlarni, yaq myaqlarni Miqyaer nae janr taq-euq taefmae. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aq jov-aer aernaeq-eu nga. Aqyawf aer-eu heulof-aer pyeuflar-eu-aq, Nawr ngaq-euq dawq-anr narhaq-euq mirnae mae laer aernaeq-eu mae. Aermawf-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-euq guiqlanq ya mae. Aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq yamawf nar, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-anr jan-awr aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-awq laer ghaq bifnaeq laf-eu ma. Tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqcawba nya-a. Irtsav-anr paftawf-awr lawrduq-anr bafdav ngaejawr, naef Saqdaq-euq shir-eu baoq uqmov jawrluf-eu garkawv, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha buq-ir nyani maqjanr nya-a laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr naeq-anr guvluf te lor. Shir-eu jeq-anr guvluf te lor. Heudeuq-anr nawr guvluf mir-a. Heudeuq-anr nawr guvluf mirnae, boermawf nyir paq savma heudeuq-anr ju-ir ghoe-ir luf te lor. Teulof-aer taqpar janr, Miqyaer heughaq taef-aer nawq-anr bibuq-ir laf nya mae laer nawr jan-eu tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr ghaqghoe-awr jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqli ngaq-anr damq naeqlaf-awq laer aernaeq ngae, aqyawf narhaq-awr mr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq aqli-anr gaq-eu navmaqtser Miqyaer-anr gaq-eu mirnae mae. Jarlif Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae Miqyaer aqyawf-anr lawqhaw ngaejawr, aqyawf Irtsav-anr lawrnaeq-eu mae. Irtsav lafkhoer nae nawq-euq arjeuq arca dovlar taef-a laer sarjax dzaqtaq-eu khawf, aqyawf-euq aqli tiq ghaq taef khawf damqnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr shirduq-anr bi ghofdaef lar nya mae laer jan-eu baqdanae mae laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqjox-aer janr-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq nga. Guiqlanq shar-eu lor, uqduq tanqnymr-anr le-eu lor, pyurdaq damq-eu lor, dawqmaeq maeq-eu lor, aqcawq-anr cawba-eu lor, nawq-euq ghawrmawr maqjan gar nawr gar heudeuq mr-eu ngeur nar, nawr mr-eu gar dawqtawvluf, Aqdaq Erbav siqguq maqseur arpaf ceuv-awr, paerkhanq guf dmr-eu gar dur mae. Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq lof-aer khawf pyeuf mae. Miqyaer nuikhanr shir-awr, khageuf ni khawf maqjanr nya-a. Aqyawf-anr jan-awq. Aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, mr-eu gar-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-awr nae khageuf naeqlaf-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqya narhaq ni mrluf mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Naqyaf khof heu yamq keuvlar ngae, nawr yaq caevler-awr aqli tiq ghaq ciq taef-a laer aernaeq ngaejawr, Saqlar aer-eu, Heulof-aer maqpyeuf lar nya-a. Yaqciq yaqcu mr-eu aryamq dzeur-ir shaw-euq ma. Miqyaer-aq, maqngeur-eu dawq ngaeq-awr, ngar laqkhaq caerni aerni gha naeqlaf-eu nga laer Saqlar noeq-awr uirkhoeq luf-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-aer uirkhoeq luf-eu heu-aq, naef Saqdaq-euq nuinoeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-eu mirnae, Saqlar lof-aer ngaeq nir gha aer nir gha-awr uirkhoeq luf mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq aer-eu, Mawrliryar gawqjawq khoertav Aqbyaqhaq nae yamawr-euq yawr khoermawr, Miqyaer nae laeqhmq taqnaeq taq-euq maqngeur-a. Mirkhanq khoerkhanq lafkhoer khaqdzer dzerma nae baf-awr bi ga dov-euq nga laer aqyawfmaf aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr dawqtsuif yurpyawv-awr, maqngeur-eu dawqtsuif yurdov-awr, maeq-eu tsawrhaq deuq-anr guv duidui lar paq-aer ghae-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqbi jan ni naef Saqdaq gar yawkhav-aer mr-awr lavcoeq luf mae laer aqdui siqnya paq-aer ghae-eu mae. Aqdir aqmar aernar, heulof-aer maqngeur-a. Aqbyaqhaq aer-eu, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq gawqjawq laer sarkir kamq luf mae. Yawr khoermawr khaqdzer dzerma nae cuv-awr baftaq laf-euq lawnmr-aq, khaqdzer nae cuv-euq lafsanq markhaeq danr taef-a. Teulof-aer marbyawf marnar baw-eu yawr Miqyaer, Miqyaer-anr maqlawr naeq nya-a. Miqyaer maqhageuf-a. Aerkhawf, yawr khoermawr-aq, tiqgar-iq marbyawf marnar maqdanr-eu uqtaf, yawshawr mirnae Aqbyaqhaq nyaef-awr Miqyaer-anr lawrnaeq ngae, Miqyaer nuikhanr shir-awr hageuf naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan naef Saqdaq tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuidur tsawrganr-anr ymq-awr nae Jarlif-anr lavcoeq-awr maqngeur-eu jeq-anr maeqnaeq luf-eu mae. Heu-aq, naef Saqdaq-euq nuinoeq pyeuf-eu nga laer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bisiq-eu ma. Miqyaer-aq, Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca baqdanae mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq ya taef-a laer aer-eu dawq-aq, Aqbyaqhaq-euq arjeuq arca lafkhoer nae kakhof-eu yawsanr tiq ghaq bi oe-awr, aqyawf baqdanae mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax yabuq-ir taef-a laer aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, ircav yashir-eu dovdar yawr tiq mawr laeqhmq taq-awr bishir-euq lof-aer, mirtsaq tsawrhaq-euq iqbax naef Saqdaq-euq baoq lafkhoer yabuq-ir-eu gharduq, kakhof-eu yawsanr tiq ghaq aqdui gharduq yakamr shir taef-a laer, yawnaf-aer Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf ghaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu baqdanae Aqbyaqhaq ircav-anr paftawf-awr nae, lawrduq khoertav bafdav ngae keuvni, ircav aqda-euq aerdawq narhaq-eu lof-aer, yaqmar Miqyaer khawf shir ngae keuvni, Aqda Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu sarkir heugar yamawr-eu mae. Ircav-euq dovdar lawrdan-euq yawr khoermawr-aq, tiqgar-iq marbyawf marnar maqdanr-eu yawr tiq mawr pyeuf-eu mae. Heu-aq, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer maeqhu paw oe-eu kakhof yawsanr-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu uqtaf, yawlaeq yawca ghaq baq-eu jeq tiqpawf-iq maqanr-eu laer maeqnaeq laf-eu sarkir pyeuf-eu mae. Mawrliryar tsawrjeuq-anr ircav-euq dovdar yashir-eu yawr khoermawr Miqyaer nae laeqhmq taq-euq ma laer maeqnaeq mawf-eu baqdanae, larluf-eu aryamq-anr tsawrhaqzaq-anr kakhof naeqlaf-eu yawsanr Miqyaer laeqhmq-eu ghaq pyeuf-eu mae laer bisiq-eu sarkir pyeuf-eu mae.